Helo, a chroeso I Uned 13. Yn Uned 13, dyn ni'n mynd I edrych ar y gair Saesneg, year. Felly, dych chi'n gwybod y gair blwyddyn wrth gwrs. Shwt mae dweud Happy New Year? Blwyddyn newydd dda. A busy year? Blwyddyn brysur. Dych chi'n clywed y treiglad? Blwyddyn newydd dda. Iawn. Ond, os dyn ni'n defnyddio rhif ar ôl un, mae gair arall gyda ni yn Gymraeg. So, a year, blwyddyn. Un flwyddyn. Un flwyddyn. Yeah? Singular feminine nouns, treiglad meddal. Beth yw one daughter? Un ferch. £1 arian. Un bint. So blwyddyn, un flwyddyn. Ond ar ôl un, dyn ni'n defnyddio gair newydd. Blynedd. Blynedd. Felly, 2 flynedd. 2 flynedd. A chi? Treiglad meddal ar ôl 2 a 2. 2 flynedd. 3 blynedd. Does dim treiglad gyda 3. 3 merch, 3 punt. 3 blynedd. A chi? 4 blynedd. Reit, dyma ni. 5 mlynedd. Ond mae'n rowlio. Dim problem. 5 mlynedd. 5 mlynedd. 6 blynedd. 7 mlynedd. 8 mlynedd. 9 mlynedd. 10 mlynedd. 7, 8, 9, 10 mlynedd. 7 years. 7 mlynedd. 8 years. 8 mlynedd. 9 years. 9 mlynedd. 10 years. 10 mlynedd. Nawr te, mae llawer o bobl yn hoffi help I gofio'r treiglad yma, a dyma fe. Fish fingers, baked beans, more bread, Beth? Wel, 1 flwyddyn, 2 flynedd, fish fingers, First letter. 4 blynedd, 4 blynedd, baked beans. 5 blynedd, 6 blynedd, more bread. 7, 8, 9, 10 mlynedd. Tipyn bach o ymarfer. Mae'r rhif yn dod yma. Dych chi'n dweud 3 years. Tair blynedd. 9 mlynedd. 2 flynedd. 7 mlynedd. 3 blynedd. Da iawn. Ond, beth am blynedd mewn brawddeg? Iawn. Yn Saesneg, dyn ni'n dweud 4. I've been living here for 5 years. I lived here for 5 years. Yn Gymraeg, mae 2 air gyda ni. Ers. Ers. Yn Gymraeg, os dyn ni'n dal I wneud rhywbeth,
If we're still doing something, dyn ni'n defnyddio ers. Gwrandewch. Dwi'n byw yma ers 5 mlynedd. Dwi'n dysgu Cymraeg ers 3 blynedd. Dwi'n canu yn y côr ers 8 mlynedd. Achos dwi'n byw yma nawr. Dwi'n dysgu Cymraeg nawr. Dwi'n canu yn y côr nawr. A dyn ni just yn defnyddio'r presennol, present tense. So, should I dweud, I've been living here for 6 years. Dwi'n byw yma ers 6 blynedd. Dim 6, 6 blynedd, na, 6 blynedd. Dwi'n byw yma ers 6 blynedd. I've been learning Welsh for 2 years. Dwi'n dysgu Cymraeg ers 2 flynedd. I've been singing in the choir for 10 years. Dwi'n canu yn y côr ers 10 mlynedd. I've been playing hockey for 4 years. Dwi'n chwarae hoci ers 4 blynedd. Felly, os ydych chi'n gwneud y peth nawr, ers. Os ydych chi wedi stopio gwneud y peth, dyn ni'n defnyddio am. Gwrandewch. Ro'n i'n byw yng Nghaerdydd am 2 flynedd. Ro'n i'n byw yng Nghaerdydd am 2 flynedd. Ro'n i'n canu yn y côr am 5 mlynedd. Ro'n i'n chwarae hoci am 8 mlynedd. Ond mae cefn tos gyda fi nawr, felly dwi wedi stopio. A chi? I lived in Swansea for 7 years. Ro'n i'n byw yn Abertawe am 7 mlynedd. I sang in the choir for 5 years. Ro'n i'n canu yn y côr am 5 mlynedd. I played hockey for 2 years. Ro'n i'n chwarae hoci am 2 flynedd. Un peth arall. Should I ddweud a go? That's it. Should I ddweud welcome? Croeso. Welcome back. Croeso nôl. So, yn ôl, back, croeso nôl, ond hefyd a go. A go. 7 mlynedd yn ôl, 8 mlynedd yn ôl, 9 mlynedd yn ôl. Ond, sorry, mae treiglad meddal, Dyn ni'n disgrifio amser. When we describe time yn Gymraeg, we do have a treiglad meddal. So, 2 years ago, 2 flynedd yn ôl. A chi? 2 flynedd yn ôl. 2 flynedd yn ôl. Edrychwch ar y rhif a dwedwch 9 years ago. 9 mlynedd yn ôl. 5 mlynedd yn ôl. 2 blynedd yn ôl. 7 mlynedd yn ôl. 1 flwyddyn yn ôl, neu yn neis, flwyddyn yn ôl, a year ago. Flwyddyn yn ôl. Should I dweud, I bought a new car 3 years ago.
Prynais I gar newydd 2 blynedd yn ôl. I moved house 7 years ago. Symudais I di 7 mlynedd yn ôl. I started learning Welsh 2 years ago. Dechreuais I ddysgu Cymraeg 2 flynedd yn ôl. So, dyna ni. Gair newydd am year. Gwrandewch. 1 flwyddyn, 2 flynedd, 3 blynedd, 4 blynedd, 5 mlynedd, 6 blynedd, 7 mlynedd, 8 mlynedd, 9 mlynedd, 10 mlynedd. Ac os ydy yn helpu, fish fingers, baked beans, more bread, Hwyl fawr, ond cofiwch, os ydych chi'n hoffi'r fideos, ewch i dysgu Cymraeg ar YouTube.